46 kali. Sembilan tiga, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106. Bersiap selanjutnya terpidana atas nama Ridwan alias Wan bin M. Yusuf dengan hukuman cambuk sebanyak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23,